Нэһилиэккэ үөрэхтээһини полицейнандар саҕалаабыттара. Барыта биэс полицейнандар дьаһанай оскуолалара баара биллэр. Кинилэртэн саамай биллиилээхтэрэ народоволец Папий Павлович Подбельскай оскуолата. Папый бэлиитик оскуолата уратыта диэн ааҕар-суруйар буолбут оҕолорун салгыы үөрэххэ бэлэмниир репетиторскай хайысхалаах этэ. Үөрэнээччилэрэ бука бары Дьокуускайга уолаттар прогимназияларын бүтэрбиттэрэ, үстэрэ, үгүстэрэ революция иннинэ үрдүк үөрэхтэммиттэрэ. Ол кэмҥэ манна улахан үтүмүктээх оскуола Саха сиригэр суоҕа. Бүтэйдээх церковнай Приходской оскуолата Мэҥэ улууһун маҥнайгы оскуолата. Оскуолабыт сүүс сылыгар 1993 сыллаахха бу оскуола маҥнайгы үөрэнээччитэ саха саарына Кузьма Осипович Гаврилов аатын иҥэрбиттэрэ. Кини Саха сиригэр киэҥник биллэр суруйааччы, сырдатааччы, салайааччы. Саха прозата кини маҥнайгы кэпсээннэриттэн саҕаламмыта. Гаврилов бэйэтин кэмин бөдөҥ экономиһа, кооперация аҕата. Тэрийбит холбоһо күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии олорор. Саха СССР Москваҕа представительствотынан маҥнайгы үлэһитэ эргэн наркома. Ленины, Сталины көрсөн автономияҕа турууласпыт киһибит 1938 сылга Москваҕа репрессияҕа ыытыллыбыта. Биһиги оскуолабыт эргиэн колледжа кини аатын сүгэбит. Силбэ сыллаахха таҥара дьиэтин оскуолата уопсай үөрэхтээһин начальнай оскуолатыгар уларытыллыбыта. Онтон ыла биһиги оскуолабыт сэрии бүтүөр диэри оройуон саамай улахан оскуолата. Маҥнайгы алта, маҥнайгы сэттэ кылаастаах оскуола Бүтэйдээххэ аһыллыбыта. Улууска маҥнайгы комсомольскай ячейка 1920 сыллаахха Бастакы пионерскай тэрилтэ 1925 сыллаахха биһиги оскуолабытыгар тэриллибитэ. Улуу Ойуунускай бүтэйдээх пионердарыгар анаабыт «Мин бэккэ ытабын» диэн хоһоонноох. Самай улахан үөрэх кыһата буолан, оскуолабыт кыайыыга кылаата улахан. Оройуонтан саамай элбэх үөрэнээччи буойун учуутал биһигиттэн кыттыбыта. Тыл хоһуннарыттан сахалартан маҥнайгынан 1948 сылга Афанасий Егорович Степанов социалистическай үлэ геройа буолбута. Киэн туттар киһибит быйыл төрөөбүтэ сүүс сылын республикаҕа бэлиэтиир. 2025 сылга нэһилиэкпитигэр Степанов сылынан биллэрилиннэ. Бу ыйга Майаҕа кинини чиэстиир республика сылгыһыттар мусталлар. Аны сайын юбилейнай ыһыах Бүтэйдээххэ буолуоҕа. Герой үөрэнээччибитигэр үтүөтүнэн сэлиэнньэбитигэр газ киирэр, тас суол кэлэр. 1958 сыллаахха Майа Төҥүлү кэнниттэн үһүс орто оскуола Бүтэйдээххэ аһыллыбыта. Астарбыт директор Андрей Николаевич Анисимов. Саха АССР үтүөлээх учуутала Андрей Николаевич Анисимов сүүрбэһис үйэ чулуу педагогунан биллэр. Былырыын кини төрөөбүтэ сүүс сыл республикаҕа бэлиэтээтибит. Андрей Николаевич номоххо киирбит министерство инспектора, учууталларын этиилэрин үрдэтэр институт бастыҥ директора. Быйыл Чурапчы Лииринин, Амма Алтанын, Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕин оскуолалара доҕордоспуттара алтан сыла туолар. Үс улуус үс оскуолатын бииргэ үлэлээһиннэрэ республикаҕа суох үйэлээх үгэс буолар. Спортивнай күрэхтэһиилэртэн саҕаламмыт көрсүһүү биир да сыл көппөккө байытыллан, билигин баай опыттаах киэн үлэлээх межулууснай кумуо буолар. Дирин агро-оскуолата, Бүтэйдээх физмата, Алтан сатабыла республикаҕа биллэриллэр. Спорка олимпиец Павел Пинигин тахсыбыта. 1966 сыллаахха Бүтэйдээх орто оскуолатыгар Үөһээ Бүлүүлүүн биир сыл республикаҕа бастакы физмат кылаастар аһыллыбыттара. Тэрийээччинэн Михаил Васильевич Шергин Саха АССР үтүөлээх учуутала буолбута. Маҥнайгы учууталлар Иванова Марфа Сергеевна, Никифоров Аркадий Александрович физматка республика араас улуустарыттан кэлэн үөрэммиттэрэ, физика, математика олимпиадатыгар республикаҕа инники сылдьыбыттара. Бүтэйдээх биир биллэр брендинэн музейнай комплекса буолар. 1965 сылга сана кулууп аһыллыбыта саха худуоһунньуктара бэлэхтээбит картиннай галерея аһыллыбыта. Кэрэ эйгэни сэргээбит учууталлара 1967 сыллаахха Өктөөп биэһин сылыгар кыраайы үөрэтэр музейы аспыттара. Бу музей тэрийээччи Михаил Егорович Капитонов аатынан сүгэр. Кырдьаҕас оскуолабытын историятын үөрэтиигэ улахан үлэ барар. Үлэбитин үөрэҕирии музейа сүрүннүүр, бэтэрээн учууталларбыт бары кинигэлэннилэр. Сыала сэрии буолбутунан киэн туттабыт. Уопсай историябытын түмүктээн, аны араас хайысханан үлэ барар. Сисмат бүтэйдээх сааскыта литературнай куруһуок, үс улуус үс оскуолатын доҕордоһуута, музей историята уонна да атын үөрэтиллэн кинигэ буоллулар. Оскуолабыт 125 сылыгар 2018 сыллаахха республика оскуолаларыгар бастакы педагогическай энциклопедияны таһаарбыппыт улахан интэриэһи тарта. Энциклопедия бастакы томугар орто оскуола учууталлара бары киирдилэр. Аны сэттэ кылаастаах оскуолабыт учууталларыгар иккис том ананыаҕа, барыта үс томнаах буолуохтаах. Сахаттан бастакылар оскуола үөрэнээччилэринэн аатырар, аҥардас норуоттарыгар маҥнайгылары ааттыыбыт. Афанасьев Михаил Петрович, бастакы юрист, Сокольников Прокопий Нестеревич, бастакы врач, Слепцов Михаил Федорович, бастакы агроном, Никифоров Василий Васильевич Күлүмнүүр, бастакы драма автора, Кузьма Осипович Гаврилов бастакы кэпсээн автора, Лукин Гаврил Осипович бастакы мерзлотовед сол тутааччы, Колосов Петр Петрович бастакы эрдиген ытаһа, Мария Кузьминична Гаврилова дьахталлартан бастакы соҕотох академик, Аммосова Елена Еремеевна саха дьахталларыттан бастакы народнай художник, Слепцов Степан Федорович сахалартан маҥнайгы хапсаҕайга абсолютнай чемпиона, Степанов Афанасий Егорович сахалартан маҥнайгы социалистическай үлэ геройа.